Хан-Юьртара Ирасхан Хьамидан кӀанта Зайндис шен ваша Даламбек, шича ТӀурла Ӏусаман кӀанта Рамзан-Хьажийра соьца аса дукха сатийсинчу Нашха. Жима волуш тхан дедеца Дука яра цуьнан цӀе. ХӀуьттучу баккхийчу наха хьехош хезара Нашха. Эццера охьабаьхкина олура Нохч-Махкара нах. Нохчо бохург Нашха боху дешна тӀера ду. Тхоьца хьалавеара Гихичу-Эвлара Гаев Саламат. Соавтор книги «Хайбах. Следствие продолжается» волу. Шен 5 шо хан йолуш, кху харц дуьненан къизалла евзина ву Саламат. Хьайбахахь нах багош гина ву, цуьнан гергара 90 адам хилла царна юкъахь. Саламат, хьуна Дела реза хила, хьо тхоьца ца хиллехь, тхуна хӀара меттигаш йовза а ца йовза. ХӀинца вай кхаьчча меттиг хӀун эр дара, хӀун меттиг ю хӀара? ХӀара Нашха ю. Нашха дуй, Нашха ю. ТӀаккха вай хӀинца чекхдолу меттиг, Мушичара хьала арадовла ду-кх вай. Мушичу. ТӀаккха вайна оцу сурт тӀехь хьуна ду, Муши дукха деха дукха ду иза, 4-5 километр. Вай чу а дисина, чу гӀо хьала, Мушичара хьала ара а довла, хӀинца метталче Нашха дан чу дисаш ду-кх вай, дий хьона. Первый Нашха юй я, цигахь дан чу дисаш ду-кх вай. И вайн тӀехьа и гуш долу и тӀулгаш, и меттиг цхьа цӀе хир ю цуьнан, юй? Цу и санна долу тӀулгаш цига а ду, дий хьона. Иштта муха ду аьлча, цуьнан легенда ю-кх и. Ден цхьа йоӀ, хаза йоӀ хилла олуш ду. И йоӀ лаьцна салти бӀо тӀехь баьлла олуш ду. Цу йоӀа сардам баьккхина олуш ду. Везан Дела, сох тӀулг хилийталахь, суна тӀехь бохучарех тӀулгаш хилийталахь аьлла. ХӀара санна тӀулгаш долуш вай дехьа, чӀармах хьалха, чӀармах чохь ду иша, хӀара санна ду иша, ден. Дела реза хуьлда. Иштта ду-кх уьш. Хизир, хӀинца вай долу меттиг билгал а йоккхуш, и вайн тӀехьа гуш болу лам хӀун лам бу, иштта хьайна хууш дерг алахь. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай тахана Делан пурбанца Нашха кхаьчна, Нашха Галанчожский район чу йогӀуш территори ю. ХӀинца вай долу меттиг Велкачи олуш ю. ДӀо долуш цхьа чурт ду кхузахь, баккхийчу наха хьадийцарехь, иштта и чурт долу дела, веллачун каш тӀе аьлла хилла бала цӀе хьалха. Иштта заман йогӀал хийцина. ХӀинца яра Велкача цхьа шакирпара меттиг яра, хӀара хӀинца и дехьа Нашхий, сехьа Нашхий цхьа доза доькъуш санна. ХӀинца и дӀо хьа гуш болу корта, и тӀулгий лам вайна гуш болу, иза юкъара лам бу, юкъара корта олу цунах, 2241 метр локхалла йолуш. Пеши Нашхий йоькъуш лам бу и. И дӀабоьду некъ, хӀара некъ, стохка вай баьккхина бу кхуш хьа. ТӀаккха хӀинца тӀехьа йоккху, йоккха сехьа чохь ерг хӀийла хуьлу. Эс лахчохь. ХӀинца яра хьа гуш долу таьӀна меттигаш, кху чуьра хьадуьйлуш кегий шовданаш ду. Иза жима лахахь гӀовш кхетий, и кхо шовда гӀовш кхетий, дих хуьлу цунах. И тӀехьа хьа гуш иштта дӀадуьйлуш ду, и сийна дукъ, барай дукъ ду. ТӀерий чуй Нашхий цо йоькъуш ю. И до ас сийна ас тӀехьа хьа гуш болу и лекхо корта, яйцаг корта бу. Цунна сехьа бухалахь Ӏуьллуш хӀийла хуьлу, дехьа бухалахь Ӏуьллуш барий, цӀин барий, шира барий, аьлла тӀаккха оьшний, моцӀарий аьлла тӀерий чохь йолу меттигаш ю. И дӀо тӀехьа вайн хьа гуш болу тӀехьа ло долу лам, иза главный Кавказский хребет ю, ма-дарра аьлча, цуьнан боковое ответвление. ХӀинца карти тӀехь Тибулос-Та аьлла билгалбаьккхина лам бу. Вайнаха цунах Даккхой корта олу, Тоьлой лам олу, Тембулат лам олу. ТӀаккха шен локхаллица 4492 метра локхалла йолуш бу. ТӀаккха четырёхтысячник хӀинца и дӀо Къилбаседа Кавказехь йолу Казбеки, Эльбруси, цигара пятитысячник кхоъ дӀаяьллачул тӀаьхьа, Восточный Кавказехь, Малхбалехь йолу Кавказехь, Йиъ четырёхтысячник, хӀара Тибалостай уггар лекханиг бу, 200 метр ло бохуш, Дикалостай, Даностай, Камитош, биъ корта бу, уьш шера йолчу агӀор дӀаду. Гуьржийн мохк аса ломал дехьа дукха гена бац, буй? Хьагуш болу лам буй? Цо доькъуш ду гуьржий вайна юкъахь долу доза. ХӀинца и хьагуш болу даккхох корта, иза МӀайстахь, цхьана агӀор МӀайста ю, цунна вукху агӀор Хилдехьа ю. А дехьа агӀора гуьржий бу цига. Гуьржий аьлча, нийса дехьа берш тушинаш уьш бу, иштта меттиг ю кхара. Дела реза хила. ХӀинца вайн лахь гуш йолу меттиг юрт лаьттина меттиг ю. ХӀун юрт хилла эццахь? Иза йоккха сехьара центральный Нашха чу йогӀуш йолчу ялх юьртах цхьа юрт ю, ХӀийлах. Кху сехьа хезча юьртах йоккха юрт хилла, 44 доьзал бехаш вай цӀера далий. ТӀаккха цигахьа хӀинца тахана дийна йисина цхьа тӀулг меттах балаза, и дӀо хьагуш йолу гӀала дийна йисина ю. ТӀаккха иштта 6 метр, 7 метр пенаш дисина, ворхӀ гӀали лар ду цигахь. ТӀаккха маьждиг ду цигахь, и дӀо дехьа лахарчу майдан тӀехь хьагуш кешнаш ду, бусалба динехь уже нах дӀабохка болийна. ТӀаккха и ша чӀогӀа йина хилла и юрт хӀинца стратегический, стратег хилла сильнейший и меттиг йинарг. ХӀинца жокъа хьагуш болу бер цу тӀехьа шугӀал Ӏадоьдуш хи ду, 100 метр хилла меттиг ю и. Иза муш тесса а валур воцуш, оццул чӀогӀа неприступный ю. Хьалха еш бина иштта цхьа крепостной пен санна, иштта пенехь йисина кийсакаш ю цигахь хӀинца шен чӀу туху, кхин тӀехь важа огнестрельный герз даьлча, и герз туху, и йина иштта кораш долуш дитина кегийрий. ТӀаккха эццахь Ӏийна нах муьлхачу нах хилла? Цига Ӏийнарш нашхой бу. Шайга нашха ю. ХӀийлахой гар дуй, и цигара хьадаьлла ду. ХӀийлахой бойла ца Ӏаш цигахь хӀинца Венда-ГӀала олуш гӀала ю, Гендарна цу чуьра дӀабахана ву олий дуьйцу баккхийчара. ТӀаккха Ачалшка олуш меттиг ю, Эрсан-ГӀала олуш меттиг ю. ХӀинца и меттиг 400, 500 метр хьо охьа ваьлча, Бена кха ю. Бена вай бӀовла, гӀала лаьттина, тӀаккха хӀинца и до, ЧӀебаллахь долу тайпанаш ду хӀинца, Макжахь, ДНК анализ ю, Нижлой, Босой, ДӀай, Ачалой, Чубахкинарой. Иштта и тайпанаш кхузара дӀадахана ду, ХӀийлахара. Йоккха юрт ю хӀара ша. Ткъа хӀинца и меттиг йилларцина, иштта уггар халчахь йиллина ю кхин. Цкъа делахь хьалха гӀеранаш лелачу заманчохь, и мостагӀа тӀелечу заманчохь, неприступность аьлла, иза Ӏалашо хилла церан. ШолгӀа делахь, вочу меттехь юрт йиллий, дика меттиг цанашний, шайн ахий иштта юьтуш хилла цара, цо ма юьтуш хилла. Ткъа Беной гӀала иза дехьа хилла, хилий? Эс хи царна хьо охьа волуш, 400-500 метр охьа ваьлча лаьтташ ю Бена кха. Бена гӀала, Беной хинчун хилла гӀала, йоккха комплекс ю и, хаза постройкаш йолуш уллехь. Дела реза хила. Вайна Нашхах лаьцна исторически хӀума дийцинарг зав. отдела Аргунского музея-заповедника волу Яхъяев Хизар ву. Беца, Зезаге хьожа, цӀена хӀаваъ. ХӀинца ХӀийлах чу дуьсу вай. Соьца кхуза вогӀу Баршиева Мурад а, Муса а. Вай Сибрех дигале церан дай Хьийлахахь баьхна бу. Хьуна дӀахьаьжча, уллехь хетахь а, некъ беха бу. Лекха буц ю, когашкарахь дерг гуш дац. Наггахь тӀулг нисло. Яри Басе олучу кхочу вай. ХӀокху шовданех хуьлуш ду Гиххи. ХӀара цӀенош Хьийлах юкъадогӀуш хилла хӀара дош. А, Муса, ала тӀаккха, вай дӀадохадале, шайн деда ваьхна боху хӀокху Хьийлах. ТӀаккха вай дохийначул тӀаьхьа хьабахкар гӀуллакх ца хилла церан, хилли? А, баьхкан бац, тхан деда. Иштта хьажа веана кхуза, цӀа баьхкинчул тӀаьхьа масийтта. Тхо и кхуза валу, иштта дӀакхелхина кхуза. Вот. Прям хӀокху хилла церан цӀа хилли хӀара? Ну, кхуза дехьа. ТӀехьа меттига латта дӀадийша лелош меттиг чӀогӀа дика латта хилла тӀехьа. Прям хӀокху уллехь школа хилла, хилли? Чохь хилла. А, чохь хилла школа. Ну, кхин цхьа йоккха школа хӀума дац. А, иштта хир яц. Цхьа вайна нах баьхна. ХӀокхахь долчу Ӏаламо ша тайпана дегӀехь шовкъ латтайо. Вай пайхамара аьлла, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, стаг велча, цуьнан дуьненах дерриг а хӀума хеда кхо хӀума доцург: некъ биллар, Ӏилма дитар нахана пайда эца, иман чохь кхиийна ламаз-марха а долуш бераш дитар. Некъ биллар, тобайтар вай къоман гуттар а деза лаьрра ду. Ӏарби Амирханос некъ тобайтина Мушичуьра Нашха кхаччалц. Якубов Шамсуддис Пешха боьду некъ тобайтина. Юьйцу хьалабахка йиш йоцуш, и дӀабохийнарш буй, тхан ден дай буй, оцара чӀогӀа йийцина меттигаш яра уьш. Цара юьйцуш а, яра уьш гина а йоццушехь, чӀогӀа тхуна марзъелла меттигаш яра, кхуза дахка луа, кхуза восстановить ян тхуна лаьа дуккха а яра тхан, кхуза единственная проблема, кхуза хьалаван, кхуза и постройкаш яра. И разрешение хӀокхул кхидӀа хилла долу Ӏедалш хьалха и ца хилар яра. Ю Рамзан хӀинца ша хьалха а ваьлла, ша масал а гойтуш, и вай некъ баьстина кхузара, и дара тхуна хьалха дуьйна дан тхуна оьшург. Шена хаа ма хиъна, сех хьала ма яра. Дела хьала, Дела яра. ХӀинца цхьа а хала дац кхуза. ХӀунда аьлча ша жима волуш дуьйна дӀа суна хӀума цхьа тӀедетташ, там дан гӀерташ ца дуьйцу, тхан дай юкъа гергарло хилла, цхьана юьртара а ду. Оцу юьртахь, и церан санна, ден дас, сан дас олуш хезна, нохчалла долуш. Хормийца, леларца, иманца, исламца цаьрга кхочуш нах бакъдерг дийш хилла а бац. Шех нохчалла долу дела, шена ма хиъна хьала а веана. Дела, цо дӀа ма кхайкхи. Кхаъ хилла тхуна оцу хӀуманах, кху агӀор ван йиш хиларх, кху агӀор ван ца мегна хьалха мегаш дацарах и кхуза. Воуьйтуш вацара. Воуьйтуш вацара. ХӀийлах некъ биллийтина депутат Государственной Думы России волу Агаев Вахас. Изновра и болх чекхбаьккхина, тӀехӀоьттина. Дала йолийна нисдойла цара даьккхина сагӀа, некъаш тобойтуш. Сатуев Хьусен поэт ву ша. Ӏалхан-Юьртара вера, Дала гечдойла цунна, «Нашха» аьлла поэма а язйира цо. Сатуев Хьусена элира соьга, иштта вай, иштта и Беной кхаъ шена гайта йиш хилар, хир ву аьлла, хьала а дахана, диъ буьйса а доккхуш, Ӏаш Беной кхаъ. И Беной кхаъ шена дӀагайтарца Сатуев Хьусена цунах лаьцна «Нашха» аьлла поэма язйира. Мохдарца сета деш, лаьмнаш хӀиттош, вай дайша кхоьллира малха кхерчаш. Хьаннаш кхиира тухучу диттех ижонах кхерста акхаро дебира. Нохчочун цӀарах махкана цӀе туьллуш, дас-даха ховшийра вай аьрха бераш. Ша Нашха сакъера веана вац, шен тӀаккха тахана хьаж тухула меттиг карийна шена Нашха, боху цо. Хьаж дуй, хьаж, ламазан корта тухула меттиг а, Нашха и меттиг, цунах доккха дозалла деш а. Сатуев Хьусена иштта поэма язйина хьуна вайн цунах лаьцна. Дала гечдойла, воцуш ву Сатуев Хьусен. Нана Нашха, нохчийн ага, деза совгӀат Делера. Хийла мостагӀчо хьо яги, вогӀий тӀамца арара. Ерда коьрта нохча хазе, яй лаьттина моцкъара. ЧӀарма къийста вай хьижакха, нах багийна хьайбаха. Ерда коьрта нохча хазе, яй лаьттина моцкъара. ЧӀарма къийста вай хьижакха, нах багийна хьайбаха. Яциб коьртан когашкара саха дийна чӀуг етташ, гиххи догӀу хӀийлахара, мокхаз даккъаш хедадеш, юькъа хьаннаш, бецацанаш, тӀулгий лекха ламанаш, шира бӀаьвнаш, маьлха кешнаш, шалла шийла шовданаш, юькъа хьаннаш, бецацанаш, тӀулгий лекха ламанаш, шира бӀаьвнаш, маьлха кешнаш, шалла шийла шовданаш. Турпал нохчо кхузахь ваьхна. Нах баьхна бац хьуна. Вай ЧӀармах тӀехула лаьтташ ду, лахчохь ЧӀарма ю. ЧӀармах иза Ялх-Юрт Нашха чу йогӀуш, центральный Нашха чу йогӀуш хилла Ялх-Юртах цхьа юрт ю. Вай цӀера дале, 33 доьзал бегӀаш, дика йоккха юрт хилла ю. Цу чохь херсарш ю, гӀали, бӀов ца хилла кхузахь. Маьждиг ду, пенаш лаьтташ ду. И лаьттарг Нашхойн лома цхьа кийсак ю. Иштта дӀа моцӀарара хьа а богӀу, иштта дӀа ерда коьрта долчухула, муши дукъ тӀехула дӀабоьду, муши тӀехула дӀабоьду. Хьагуш и дӀо маьлха кешнаш ду. ХӀара баккхийчу наха хьалха цхьацца шайга хаьттарш деш, цхьацца хӀумаш гулдеш лелачу хенахь, хӀара мел кӀезга 1000 шо хир ду олура баккхийчу наха шурт долу. Бусалба дин тӀедале, веллачу стагана доьгӀна ду хӀара, тӀаккха тӀехь йолу билгалонашца, хӀинца и жрец олу-кх вай, цу заман чохь хилла, церан хилла билгалонаш. Билгалонаш ю кху тӀехь. ХӀара хӀу ю хӀара, хӀара йозанаш ду, диллина сурт ду, иштта адам хьесапехь сурт хуьлу кху тӀехь. А вуьшта хӀинца хӀара меттигаш, хӀара Нашха, вай нохчийн къам кхолладелла меттиг ю-кх хӀара. ТӀаккха кху чуьра и тайпанаш дӀа ца дуьйлуш, кху Нашха чуьра дӀа ца дуьйлуш, иштта кхечахьа кхин мехкаш хьа а луьйш, хӀинца нохч-махкой, цӀонтарой нохч-махкой чу богӀуш бу, беной нохч-махкой чу богӀуш бу, кхидолу тайпанаш, иштта шира дийцарш тӀехь, аса тептарш тӀехь хӀун ду аьлла. Нохч-мохк олу цунах хӀинца. Нашха боху. Нашха-мохк хилла аьлла, Нашха-мохк аьлла. 500-600 шарахь Нашха-мохк. ТӀаккха церан хӀинца кхуза дӀайигӀанчу эцу наха ворхӀ да кху Керча махкахь хийцаваллалц велларг Нашха дӀавуш хилалаш аьлла, иштта дина весеташ долуш. И декъе хьа а кхоьруш, кхуза дӀа а духкуш, иштта и хӀума хилла, и хӀума аьлла. Вайна гуш болу ломал тӀехьа ю Сула ваьхна хьех. Цу хьеха чохь ваьхна нохчийн къоман а, иштта гӀалгӀайн а хуьлу и хьалхара да Сула. Шина зудчо вина бархӀ кӀант хуьлу Сулин. И ши зуда шичой хилла, пхьехойх хилла. Сулин цхьана кӀентан ГӀарбин ворхӀ кӀант хилла: ЦӀечо, ЧӀебарло, МӀайсто, Гуно, Ирберд, Аьккхало, Нашха. ГӀарбин цхьана кӀентан Нашхийн ялх кӀант хилла: ХӀийлах, ЧӀармах, МоцӀарх, Хьайбах, ХӀийжалкъ, ТӀийст. Беной, ЦӀонтарой, Тезакхалой, Белхатой, Эрсаной, ГӀордалой, кхидолчу Нохчийн махкара тайпанийн дай Нашхара схьабовлуш Шичмаьхкашлахь гергара хилла бу. Нашхара Нохчийн махка схьабаьхкина бу Нашхахь мехкан кхело хӀоттийначу Ӏалашонца. Юккъерчу Азера баьхкинчу нахера и мохк схьабаккхийта. Вай дайша Чингисхана тӀаьхьенах бицина нах эццера дӀабоху. ХӀара Сула хьоста олу шовда ду.